Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Mathiơ, kdrêč 3 êlan 1 truh kơ êlan 12. Hlăk anăn, Yôhan Ƀaptista hiu mtô mblang hlăm kdrăn tač krĭng Yuđê snei: Hƀlŏk bĕ kơ klei soh diih, kyuadah ƀuôn ala mtao Aê Diê giăm truh leh. Kơ Yôhan yơh pô ba asăp Aê Diê Y-Êsai lač leh snei: Mâo asăp ur krah hlăm kdrăn tač, kra bĕ êlan kơ Khua Prŏng, bi kpă bĕ êlan kơ ñu. Yôhan dê hơô ao mlâo aseh samô, leh anăn hyuă kdrăng kơiêng klĭt. Ñu ƀơ̆ng ktuôp, leh anăn êa hnuê dliê. Hlăk anăn, phung pô sang Yêrusalem, tar krĭng Yuđê, wăt djăp anôk ktuê êa krông Yurdan nao kơ ñu. Diñu hưn klei soh leh anăn Yôhan rao mngăt kơ diñu hlăm êa krông Yurdan. Ƀuh lu phung Pharisi wăt phung Sadusi nao mă tŭ klei rao mngăt, Yôhan lač kơ diñu: Ơ phung djuê ala kpơ̆ng, hlei ktrâo brei êlan kơ diih đuĕ mơ̆ng klei ngêñ Aê Diê srăng truh? Ară anei hĭn, brei diih ngă klei kpă, čiăng bi êdah klei hƀlŏk kơ klei soh. Leh anăn đăm bi mĭn ôh hlăm ai tiê diih, hmei dê anak Abraham êdi. Kyuadah kâo lač kơ diih, Aê Diê dưi mtă kơ boh tâo anei jing phung anak čô Abraham. Arăng dưm leh jông kgă ti phŭn kyâo. Ti ana kyâo amâo boh jăk, arăng srăng druôm hlŏng dlăm hlăm pui. Bi kâo, kâo bi doh mngăt diih hŏng êa, čiăng mtrŭt ai tiê diih hƀlŏk kơ klei soh. Ƀiădah pô hriê êdei kơ kâo, ñu yơh pô myang hĭn kơ kâo. Kâo amâo năng ôh kleh klei klĭt juă ñu. Ñu yơh srăng bi doh sĭt mngăt diih hŏng ai Êwa Kpă leh anăn pui. Kngan djă lip, ñu dơ̆ng riu bi doh mdiê ñu. Boh mdiê jăk ñu srăng dưm hlăm hjiê ñu. Bi mdiê bô, ñu srăng čuh hlăm pui amâo thâo djiê ôh.